Samtang nagapakadto kami sa Port San Pedro, naghapit kami anay patughong sa amon nga motor kay daw mawadaan na kami gasolina. Diri kami subong sa Hadjes, Rizal Street, Iloilo City, kag atubang inisang Plaza Libertad. Lapit sa may City Hall sang Iloilo City. Gani nga tanaw-tanaw lang kamo anay kay dugay-dugay makadto na kita sa port ha, hulat-hulat lang gamay kay malapit na gid kita. Mayong hapon mga langga, ari naman ang inyong vlogger Melanie Baxinela from the City of Love, Iloilo, Philippines. Ari kita diri subong sa Port San Pedro, sa pinakasikat nga talambayan kag lalagawan sa mga tao sa Iloilo. So tanawon naton kag kumangkuton naton kung ano ang rason sa mga teenager kag mga may edad nga nagakadto diri sila. Ari may nakita ako nga grupo, makuton ta sila ha. Langga, wow ka group. Friends kid ka mo? Group of friends ka mo? Yeah. Okay. Nga buwari silang langga nga nagkadto, ikaw di? Wala na, may pa-chill-chill lang samtang do ka-stress na dito sa ngamon nga pa-chill-chill. Okay. Stress naman schoolwork. So. Okay. Estudyante? Yes, estudyante sa La Paz National High School. Okay! Paborito gid daw lapas mo. Oo, O sige, ikaw man langga. Taga Lapas ka man? Okay. So, ano ang mambal mo sa port? Doon pagkawan. Oo, namin didaan, tambayan. Tatas, wala, nagkatulang kami di celebrate ko birthday. Okay. Mahangin din no namin na presko. Sige. Ikaw yung langga. Wala tamang hangin-hangin, matabay-tambay lang na pa-chill-chill. Hindi daw problema sa mga activities. Okay. Ari ang gwapa man, ano mo mama sa port kag nga diri ka mo binagkadto, pwede man ka mo sa mall. Di kayo para pilo pa lang hangin. Kag ang ano, kag hindi makita nga kung ano, di makita ko eh. Tama gito lang ga imo hambal nga kun low budget ka diri na lang kay pwede nga makabakal lang kamo ya shumay kag sansaw, okay na sold na di ba? Ari sila sige. Ma-shout out ton ta kamo ha. Sige. Pwede mga mo tinghob na or isa-isa. Ma-shout out ka? Hindi lang. Ikaw ya lang ga. Shoutout kay AJ Puna. Ikaw ya. Shoutout sa mga taga-Lapasenyans. Okay. JJ for sa Taga-Lapasan yan, SPA members kag sa grade 11. Okay, sige. Thank you. Thank you for watching! Ikadamo sang mga naga pulungko-pungko sa Port San Pedro. Agyan naton sila. Hello mga langga. Kana. Hi lang sa vlog ah. Hello. Sige, tagaan na ka mo chance pa makuton. Ari ka mo hindi sa mall. Kay basi mag second sem, wala hindi na kami magkasmitanay, do banding na lang. Ay, gali. Din ka mo nga school. Shout out. Ay, Abaw, sa Tenma, gali. Sige, isa-isa. Unta na lang mo shout out na. ano shout out? Shout out sa crush ko gali. Wearing mo kay cashback. Kasi ulang niya, ikaw lang ga. Gusto mo? Okay. Kamu lang ga. Ma-shout out ka mo? Sige na lang Kay Piel, sa crush yan na. Basta ko na, galaw. Ayaw mo wala sa vlog. Taylogan, mama! Malangga, ari dang isa ka grupo sang taga Fenma University. Hi! Kasadya sila. Nga gani ano, yung nga gani pili yung fourth nga patambayan. Para basi mag second sem, wala hindi na kami kasmitanay. So, bali last banding. Last banding. Okay. Dali lang. Kaya focus ko na lang sila. Ay! Sadya sila. Namit na! Okay, akaon ka mo. Kaunti na! Okay. Sige. Makita, kita ko Hello ma! Hi, ma! Gabi na! Ang kape na ko po, Larry. Kasi kali. Artista na kami! Bye-bye lang ka, bye-bye! Hari naman di ang grupo naman sa Manugbaligya. Hari gid ang suki kung ginabaklan kung gini kay kapisan gwapa pa pisan pa. Ano subang baligya mo ga? Manet siya. Kabalot. Oo.
Titag pila balot mo. 25. Gwapa ni sa pisan pa. Ay, manang mo ne. Tiya. Tiya, bao ka nami. Nami, no? At least diri kagid jaga pwesto no kita. Taka di permi ara ay pwesto ko. Nan, sa mga nagalagaw diri sa port, kadto lang di kamo sa magtiya. Bakli nyo sila diha. O ara ila mga baligya kompleto, may mani, may chicharon, may balot, kag may tubig man kag mga drinks. Ah, nan. Bata mo ni ga? Buligan mo si mama, buligya. Yun, di ka buot sa iya ba? Wari pagid ka baligya ka man, ma'am? Siumay ka palitaw, ma'am. O siumay palitaw. Oo, ari palitaw ni siya. Oo, tagpilan eh. Tag 10. Tag 10. Di mo nga siumay pila. Tag 10 man kay baboy ni sa mga. Di ka musang baligyan ay diri sa mga gatambay di. Kung mainit ang tiyempo, damo man tao gabalangkal. Pero kung naman nga medyo ulan-ulan, kung mainit. Ate, sige ma'am, invite sila. Kadto ka mo di, bal mo. Kadto ka mo di para magpakilangin mo, masyal man ka mo di sa aman di support. Kag may mga baligya man di mga pagkaon. Gusto niya magkaon. Oo, gani. Sige ma'am, salamat. Thank you. Sila. Makadto pag kita di sa iban nga nagapulongko-tungko. Kasadya gani isang mga nagapulongko-tungko kung talambay-tambay nga mga estudyante kay nga nagakinalipay sila. Ano pa do ka namin hindi pa masyaran sa Port San Pedro. Ara damo sa mga kapulongko-tungko. Nani subong ang actual scenario diri o. Medyo hindi lang manami ang akon nga vlog kay ang akon gali nga kamera. Wala oh. Hi. Nari pagid estudyante pagid. Hi mga langga. Hi. Tawhay no. Hello sa vlog ko. Hello. Di nga mga eskwelahan langga. Ay okay. Sige. Anong taka mo ha? Ay video on taka mo. Langga, palapita dali. Langga. Kasadya sa mga estudyante dito. Ako gali si Jan Paul gali ka no, shout out ka masubok. So paano ka niya puso? Kasadya. Ako gali si kaya dyan pa rin nyo. Ari kami sabong sa Port San Pedro. Dali lang. Support San Pedro! Thank you for watching! Please subscribe! Ang mga masadyahon, yung mga estudyante sa Port San Pedro. Ari kami sabong sa Port. Gatambay lang kami diya. Tapos pila. para mga sadyari si Diyo. Ikim GS na kuno niya. Para sa truar. Atrula, pare di sa mon kag tola ka mo. Ari di sa punta, may ari pag ibigalala. Tara ko talaga, bes! Ay langga, madulom-dulom na di po sige lang ipon. Naamo niya ang itsura sa port. Diri sa punta, medyo masanag pa. Nan. Pero diri banda, medyo dulom-dulom na. Pero kasadya sa mga kabataan, wala untat ang kalipayan. Ang landmark sang Fort San Pedro Drive-In kag sa atubang sinidamo nga mga baligya nga kang mga nagabaligya sang kung ano-ano kag may mga tanod gidyaga bantay para sa security kag safety sang mga naga pulungko-pungko kag pahangin-hangin sa diri. Kag sa diri sa kilid damo pag gidya bisan medyo madulom pero safe gid ang tanan, sure gid ako kag may restaurant na diri sang Fort San Pedro Drive-In masulod kita. Amo ni sa sulod may singer gina sila nga nagakanta gabi-gabi pero gin mute ko na lang para safe ang akon vlog. Kag amo nang ila palibot damo sila payag-payag nga mapungkuan sa mga customer. Sa subong medyo mahina kay siguro hindi pa tag silweldo ti ano pa gamay lang ila customer subong nga gabi. So sa tanan nga nagapangita sang relaxation kadto kamo di sa Fort San Pedro Drive-In. So magwa na kita kay makadto kita didto ya sa may bench sa sagwa sa may dagat para damo aton makita.
Ang syudad ga-provide gid sang basurahan sa kada poste sang pwesto diri sa Fort San Pedro. So sa mga nagakadto diri, hindi nyo pag ihaboy inyo basura, ibaboy nyo gid sa basurahan para matinlo ang aton nga Fort San Pedro, kag para mataway ang inyo pagpungko-pungko kag matinlo ang palibot. Anta naman to ang mga grupo sa mga estudyante kagina nga nagakinasadya kag mga bibo-bibo gid katama. So ara sila Japo nagapusing-pusing, nagapost-post para sa inila Instagram, kag si Lola gabaligya man kawilihan na ni Lola bisan maedad na siya para hindi magluya iyalawas. May mga ido man diri nga layaw nga nagahulat nga tagaan sang mga tawo nga nagapamasyar diri. Sa sige talakat-lakat damo kita makita nga mga katawhan, pamilya na diguro sila kay pati ila bata dala nila. Dala exercise as inday o saot-saot digani o enjoy si inday sa dagat. Manami pang iyan haklo nga hangin, matawhay pa kay hindi siya maginot. Ari naman kita diri maagi kita sa mga grupo naman sang estudyante nga nagakinasadya. Ambot ginano ni sila ang daw ga kinalipay gid sila malayo palang batian ko na ilang naglaw. 1, 2, 3, go! Shout out kay mama! Ay, naku din, ma! Rain ako sa YouTube niya! Shout naman! Gablag na. Sa bibigyan ng sigang shoot shoot! Tingos ka bibigyan ng sigang shoot shoot! Bayan lang, huwag kang mahiya. Sige, subukan mo. Huwag kang mawawala. Huwag mawawala. Kamay mawawala. Kung gusto mo, sundan mo lang ako. Jambo! Go! Jambo! Kaya mo, di ba? 5, 6, 7, Jambo! Hotdog! Kaya mo! Sadya sa mga estudyante, Diyos ko, grabe. Ano naman nga, medyo mga may edad naman, adig ito lumbay-tambay. Sadya sa ila, may halin sa opisina, may halin sa eskwelahan, may magpamilya, gusto mo pag-ibig, panamit lang. Sa mga tao din, nakita nila nga makarelax din sila diri. That's why nga gapang-punto diri sila sa Fort San Pedro. Kaya ang ulat dito nga tagaan. So, amo ni subong ang actual scenario sa Fort San Pedro. Okay. Actually, kalaba sa Fort San Pedro, ayawan, hindi ka mo ya pangita sa pwesto nyo kung diin, pili lang ka mo. Manami sa Fort San Pedro, di ba? Hi! Hi! Hello! Pagyan, talang ka mo lang gaan. May mga group of friends, diri kita na agyan sa Fort San Pedro. Balaan ko, nag-enjoy gid sila kay mahangin, diri subong. So, ipa-shoutout to di ilaw po niya isa. Sige, kaya iba na huya. Shoutout na yan hanggang sa imo friends. Shoutout yan. Okay lang? Sige, sige, okay. Okay na to, okay na to. Diri sa port, nagabaligya. Diri nga cart. Ngalan niya Bonix homemade shumay. Arao na juice 40. Shumay niya 20. Kag may juice na 15. Ari si Madam Onan. Bakli nyo lang siya di. Ari yan na juice na. Shumay rice ang May shumay rice man siya na. Advantage ni sa nagatalambay-tambay. Di kay diri lang si Madam sa tubang. Tapos, ara na dayon ang kapulong ko. Lapit-lapit na. Hala! Best seller! Ang shumay rice. 35 lang. Hari, di gali ang iba ng mga manong baligya. Dili sila. Sa
Kaya nga, ito po sila nakita sa tubang. Regal po sila di. Shawarma, niga. Ay, pala, shawarma attack. Ito kagabi, naghatag sa akong primo. Shawarma attack namin. Namin po, ginatagal niya itong isa. Dang 60 pesos. Yes, ma'am. Namin, oo. Eh, buko, si balaganan. Naamo ni kagabi yan, naghatag sa akong free. Kanamit, bidang lasa, hindi siya maalat tuog. Tapos mga ingredients, siya mga fresh, kaya yao. Nan. Fresh and Fresh. authentic. Yes, ganit gamit. Ay, si ma'am ba ni? Oh, damo-damo sila baligya. Oo, ma'am, namin. Ito yung ano na mo. Kani, ma'am, no? Damo pilian ang customer. Sa sauce pala. Sa sus pala sulit na. Pipila na? Pag may milkshake, Anom? shake pag si ma'am mga baligya. Pipila na ito? 20. Tatlo? 5G street foods na, ma'am. 5G Wala ko na. street food. Kadto ka mo di sa port. Ay lang di si ma'am sa kilid, ha? Dua ko na. Damo ka mo pilian. O, ang tungtog. Siguro 20 man lang ni ma'am, no? Oo. 20 na tanan, 20 lang ma'am. ni tanan. May pulo. May ang shake na mong tagpulo. Wow. May 15, may 20. Sa buwan. O, ma'am. 5. May dami mo dahil? Dili ka lang gid may ma'am ka pwesto. 17 years na di si ba, ano, si Mr. ko, ma'am. Nani, sa inyo, mga baligya. Attractive din siya. Oh, dala juice. Lagyan sila. Damo si ma'am customer kay si sir. Restaurant na dili. May spongy. May juice man. Di, si Timus. Tagpila ni imo, ano, sweet corn? Tagpila ni? 40, ma'am. 50? 40. Pero arami, isa na nasa ma'am. Kaya yung ginagawang Mabakal si estudyante, no? Yes, ma'am. Papilihan lang doon yung sila. Wow, may nipinit. Kita Oo, naman guys, mga sopa. Ano ngalan sa imo pwesto, sir? Tara ka mo. Yung kay sir ngalan. Bell. Sweet corn. Katulong ka mo di sa port, sa tubang. Kay, ari di si Sir Bell. Iya sweet corn. Ari, kita di subong sa port, sa may barbecuehan. Makutunado ng tag-iya. Affordable, man ang mga presyo
presyo, ma'am, di ba? Yes, of course, affordable, barato kayo. Anong oras ka mo, ma'am, ga-open? Ga-open kami 4 sa hapon. Di, anong oras ka rin matapos? 1 p.m. Wow! 1 p.m. 1 a.m. So, doon na ka mo din sa pwesto ni ma'am. Grabe na mo damo ka mo pilian, oh. Oh, mga ka-attractive. Gidya, oh, may inasal naman, oh. May isaw. O kanami, gidya, oh, di ba, ma'am? May isaw. Tanan-tanan. Fresh kita siya, guys. Fresh gidya, oh. Kasi masigang, may buttered shrimp. Yan. Wow! Ari, may buttered shrimp, sila nga baligya, may tosino, may bilog-bilog nga tapos karne, isda nga freska, tapos damo pag hindi may tangigi, nga pang sigang, may shrimp naman liwat, damo kami pilian nga isda, may boneless, kag kadamo pag nga klase sang isda pagid. So kadto na kamo di. Hello, pwede ka mo makakaon sa Port San Pedro, Aubrey Calabahan. Tamo kami ng mga fresh seafoods. Kompleto, may kami sinigang, buttered shrimp, pasta, tocos, tanang gusto nyo nga seafood sa Aridiria. Barato lang, Aubrey Calabahan. Okay, ma'am, thank you. So nakita nyo man nga damo gid sang may nagahulat diri nga mga customer kag kanya-kanya na sila nga pwesto. So, damo kamo pilian nga kung diin kamo mapwesto, may sa tupad man nga nagabaligya nga amuman pareho sa iya, kag amuman ang mga presyo doga hindi man gig maglayo anay, kag manami man ang ila baligya. So damo ka man pilian, hindi lang sa isa, hindi lang sa dua, hindi lang sa tatlo, madamo gid diri ga baligya sang amo ni nga klase. Ano pa nahulat nyo kadto na di subong kag magkaon kamo sang inyo pamilya. Ara aga ulan-ulan na gani o kanya-kanya na sila nga kuwat sang ila bangko kay manago na sa ulan, pati ako na ulanan. Ang barbecue sige ulan, sige barbecue. Ay sadya lang na ulanan ako di sa port, wala pa ako katapos vlog, wala pa akong sugat. Kag wala na mga tawo, nagpululi na because nga nagulan. Para o ka pamayong-payong na ko gani oh. Kag mga shop dito. Kay syempre to the rescue. Ari na akong bana, ay salamat. Ay salamat, ari na. Ari na akong sugat. Bye! Okay. Hey guys, that's it for today. I hope you enjoy. Bisan ga ulan, ari ko de. Thank you for watching. Please, don't forget to like, comment, share, and subscribe. I-hit nyo na ang notification bell para updated kamo sa akong post everyday. I'll see you on my